fungka ham jotono ang tini te sanong bwskango hai borai achar khlai phunuknai o borai no agi phwrani narakmani hingke tini khe amno achar khlainai oro achar khlainani bagui haka oro misti jira bai jira bo tongo kisa hingke tei doina kom moso hingke tejpata kainui haka hingke sombo 1 chamoch haka hingke tei kwtui bai khlaisani agomno hingke tabo o doina no swkang ang nugui haka yogui haka doina bai o moso no hingke tabo amno swkang khuli haka na hingke tabo ang swkang karai box reka hingke tabo thok kisi charnai asa kwbang tonangla hingke tabo ronai moso toka ko tongkha hingke thok tongkhe moso rwsinai thok tongkha hingke ang tabo ro tejpata bai moso rwsinai agoro tei misti jira rok rwliya abo bebang khuli rwjak ulo gura risinai laste o borai no risinai thok riyai khano sangui mano sangna hingke to hingke thok rwkhang bege gija bini kwtui ni kwtui bai ungko nanglai tongyaka tabo ronai kham chamoch kaisa ang o kwtui no gallery ni haka o kwtui no gallery ang onek somoyo bini sago moila rok tongmani bagui moila rok masai thango hingke amoni bagui ang tabo sakiyo ni haka rok abono moila khe moila yang torka hingke tabo ang risinai aro tabo 10-15 minute somoi songmani pore ekase jora second khatabo hingke tai salai tongo kari mangkha tabo khe mono naikhe ko tiklainani wngkha hingke tabo ang mosla risinai aro tabo kari rikhe bini seno hain sekani songsinai kari risinai tabo hingke eko tabo munui tiklaikha hingke ang tabo tora thoka kisa charui phunuknai chadi ke borai achar piece swnamani marken thokabo norong bo lainai khe saimano aske thoka piece swnamani market thogo thogo borai bahing jobai khe no borai achar khlaimani recipe jodi no chajagui tongba khe like share tei subscribe khlaibai di hambai।